Ministériu Obras Públikas, hamutuk ho membru CCITL no setór privadu sira realiza ona sorumutu ida ho tema Hametin parseria governu no setór privadu sira iha dezenvolvimentu infraestrutura no ekonomia iha Timor-Leste. Sorumutu ne'e hetan mós partisipasaun direta husi Primeiru-Ministru RDTL, ne'ebé hamutuk ho governu no setór privadu sira, fó oportunidade hodi ko'alia, hodi diskute kona-ba dezenvolvimentu no infraestrutura nian no kresimentu ekonomia nasionál. Objetivu prinsipál husi sorumutu ne'e mak atu hametin parseria entre governu no setór privadu sira, liuliu iha área infraestrutura, hodi kria no investimentu no dezenvolvimentu ekonomia nian, hodi kria oportunidade no ambiente ne'ebé favoravel ba negósiu no investimentu sira iha Timor-Leste. Liuhusi diálogu konstrutivu entre parte rua, parte sira-ne'e hotu, governu espera bele hetan kontribuisaun no proposta husi setór privadu sira, hodi hametin kolaborasaun no asegura katak dezenvolvimentu infraestrutura bele suporta kresimentu ekonomia sustentável no benefísiu ba povu Timor-Leste. Enkontru ne'e halo atu ko'alia kona-ba saida? Atu haree ba implementasaun projetu sira. Ita haree ba presu mina-rai, presu gazóleu, gazolina, ita ko'alia kombustivel, alkatraun, no mós nia impaktu ba presu merkadu ba materiál konstrusaun sira. Ida-ne'e mak ita hakarak ko'alia ne'e, atu enkontru ne'e la'o másimu, husu hotu nia partisipasaun ho di'ak. Atu informa Sua Exelénsia Primeiru-Ministru, Sua Ministru, sala ne'e ladún nakonu, tanba iha mós atividade ba munisípiu sira, por ezemplu, iha Aileu, MCA iha ne'ebá, iha mós sira seluk, entaun Kámara Komérsiu tenke atende mós enkontru sira-ne'e, i balu mak ne'e reprezenta. Ne'ebé hakarak hatete ba maluk sira katak ita uza oportunidade hodi di'ak, ko'alia ho dalan loloos, ho faktus, evidénsias, lalika mai konta istória sira tuan-tuan sira-ne'e, ita-nia atu haree ba futuru, ita-nia prezensa tomak ne'e atu kontribui. Nonu governu, loke an tebes ba ita, tinan ne'e de'it ita halo enkontru Sua Exelénsia Primeiru-Ministru dala rua tiha ona. Horibainhira CCD, ko'alia jerál liu, maibé ohin ko'alia liu espesifikamente ba de'it infraestrutura, maibé labele haluha ho nia impaktu ba ekonomia Timor-Leste. Tanba infraestrutura la iha impaktu ba ekonomia Timor-Leste, ita halo infraestrutura só ba atleta. Entaun, tema ida-ne'e tenke kuidadu, atu haree ba barreira sira ne'ebé mak sai, ou obstákulu sira ne'ebé mak ba ita iha durante implementasaun projetu. Tanba felizmente, señór Ministru Obras Públikas agora mós iha ezersísiu, hela hanesan Ministru Planeamentu e Investimentu Estratéjiku, ne'ebé ho ne'e ADN iha ne'e, CNA iha ne'e, MPS iha ne'e, buat ne'ebé mak ligasaun infraestrutura. Ita bele ko'alia, maibé ha'u husu atu la'ós mai konta istória, la'ós mai halo deklarasaun polítika. Atu mai ko'alia problema ita-nia ita enfrenta loroloron ba ezekusaun projetu sira. Ida-ne'e mak ha'u hakarak atu fó hela mensajen ba maluk sira, atu aproveita oportunidade didi'ak. Karik ita hatene situasaun ida-ne'e ho problema presu do kombustivel, ita tenke onestu, presu loos ne'e hira, materiál hira. Ita labele uza fali kesempatan dalam kesempitan. Ita labele mai buka fali momentu sira-ne'e atu esplora, ida-ne'e la di'ak. Ha'u husu maluk emprezáriu sira, tanba negósiu ne'e, onestidade ne'e númeru um. Ida-ne'e mak ha'u hakarak husu ba maluk sira. Governu hahú uluk halo investimentu ba iha setór privadu. Depois husi setór privadu mak bele kria empregu ba ita-nia joven sira. Ohin loron ita-nia joven sira barak bá liur mós ba setór privadu sira iha ne'ebá maka fó servisu ba sira. Ita espera katak ita iha Timor mós, ita setór privadu sira agora iha ita-nia oin ne'e bele hanoin ona oinsá mak halo investimentu. Governu la'ós hanoin de'it atu fó de'it projetu, mós atu investe ba setór privadu sira, oinsá maka kria investimentu seluk para haree ba kona-ba loke empregu ba ita-nia joven sira. Se lae ita hotu hanoin maka mete polítika, halo partidu, para bá hotu deputadu, ka bá hotu membru governu. Ita la hanoin atu halo buat seluk. O setór privadu mak tenke halo inovasaun ka dezenvolve ita-nia produtu lokál sira-ne'e para halo ekspor ba liur, ba buat sira-ne'e hotu. Ne'e ita kria empregu maka'as. Bainhira kuandu setór privadu kuandu forte, reseitas kuandu maka'as ba Estadu, selu taxa, badinas, ita la dependénsia másimu liu ba ona ita-nia fundus de petróleu. Ita haree hanesan iha sira nasaun sira balu-balu, Singapura, sira la iha rikeza naturais, mas sira depende ba taxas ne'ebé mai husi ita-nia setór privadu sira. Ida-ne'e importante tebes ba ita. Tanba ne'e ohin mai iha ne'e, ami rekoñese katak governu mós iha fallansu barak. Tanba ne'e atu rona mós husi imi hotu nia hanoin, para ita hotu hamutuk ita hadi'a. Imi mós iha fallansu. Tanba ne'e maka lalika ta'uk, labele hanoin dehan, oh, ha'u ministru iha ne'e, ministru iha ne'e, ba ita ko'alia ba, ita la hetan projetu ona karik. La'ós hanesan ne'e. Ita mai iha ne'e, ita hanesan timoroan, rai ida-ne'e oan, ita hotu-hotu iha responsabilidade morál para atu hadi'a ita-nia nasaun ne'e. Tanba ne'e buat ne'ebé mak la di'ak ba ita hotu, ita nakloke ba malu, para ita bele hadi'a ita-nia nasaun ne'e, ita-nia setór privadu sira bele ba oin nafatin. Mai ne'e atu nafatin ko'alia buat ruma kona-ba dezenvolvimentu nasionál. Ita sei iha, ita depois de 24 anos ukun an, ita sei iha prosesu rua, prosesu construção do Estado, i prosesu construção do Estado ko'alia kona-ba instituições do Estado. Prezidénsia, Parlamentu, Governu, Justisa, ou instituições seluk-seluk hotu. Tenke servisu ho laran, servisu ho di'ak, hodi hanoin atu serví rai ida-ne'e. Ne'e construção do Estado. 24 anos liu tiha, ita haree katak sei iha frakeza barak. I fali prosesu ida seluk maka construção da nação. Construção da nação ne'e maka Estadu, hamutuk ho setór privadu, hamutuk ho ONGs. I rai sira ne'ebé ukun an kleur tebetebes ona, sira-nia setór privadu la'o mesak. Maibé iha rai hanesan ita-nian ne'ebé foin maka la'o, Estadu, governu, tenke buka oinsá dudu ita-nia setór privadu hodi bele loke dalan ba dezenvolvimentu ba ita-nia ekonomia. Tanba ita ukun an tinan 24 ona, ita sei dependente tebetebes iha ekonomia. Tanba ne'e maka dezenvolvimentu infraestrutura no ekonomia Timor-Leste. Ohin, temi kafé Atsabe. Ezemplu furak tebetebes ida. Furak tebetebes tanba nia buka hanoin. Halo ida-ne'e, halo ida-ne'ebá, halo ida-ne'ebá. Uitoan, mas la'o. Tinan mai ne'e la iha ona asinatura. Tanba aprovizionamentu sei dijitál. Mosu. Ho ida-ne'e maka sei iha mós klasifikasaun ba empreza sira hotu. Husi ki'ik, médiu, no boot, hodi ita hatene. Iha ne'e, iha saida, la falta ida-ne'e. Ohin hatudu ona. Hatudu, la hatudu, ema ida-idak, mas ita ida-idak mak sei haree loos duni. Nune'e mós, ohin temi finanseiru, ita komprende tebetebes. Komprende tebetebes, tanba ne'e mós maka banku, governu sei haree didi'ak ho banku sira, oinsá mak bele ajuda.